Aini video ni raisamo wo Ksumu Khorang khe romantic khe raisamo bai no nang pho mchi lamai khna, tini le keha romantic gan ni reaction hing ye. Hing khe bo music video khe Jacob Reang hing ye keha YouTube channel tong ou. Hing khe bo music album ni mmung khe bo Aini Maya Gboi no. Hing khe sanoi satham skang wo bo video release ong mi, hing khe bo video jai khe naitho ha, nang pho no naitho yag khna, hing khe ada nai ya kho tong khe bo nang pho nailai phi di. Hing khe bo ang le nai ye no betha khe naitho yag mi, chá yag mi, abo ye pal rao bai share khe ni hing ye abo ye bo video snam se ha, hing khe ang uaisuh wo nang pho kaham krung no tongpai khna ye, hing khe taoh wo chung abo video nai ni lai nai. Hing khe taoh wo khe ang bo music video start khe nai ha, nang pho nailai di brekhe, hing khe nai ya kho tong khe bo bini channel wo thanng ye pho check out khe nai di, ang bini channel ni link rao description wo ri ri nai, hing khe taoh wo khe chung bo gan nailai naigra na. Samung khe tongjam na, taoh ba tang jora ba ska. Ksumu Khorang khna khe, bkha se maja, bithang brum sa ba. O phaiyong. Oi ata. Nung le ma khe tong mi? Altai tong ata. Tui yo. O haiya, ale malai ni mas tong o bung bai le. Camera pho kchu khe khaoh ha. Broi pho jai khe ham ne. Aini maya no nuya de. Rokho te se na. Khuting sam kha tong jabo. Naisi ye, o khuting sa, o khuting sa. Kha nang ye ta thang di, aini asong no. Kha nang ye ta thang di, aini asong no. O khuting sa, o khuting sa, aini maya. Bo rchanaiha ni khorang pho jai khe khna tha. Bo bini khorang bai boro bo taoh bo, bini role no play khe tongnai actor ni character pho no match ong ha, khorang bai, bsaoh bai khrah khe gothe ye nuh ha, ma tong ha, gothe ye ma tong ha, hing khe nang le brekhe ma tong yag phi comment rao khe salai di. Ang ai asong no manai nai. Wow, jara naithokma se. Bangma music video no nuh ha, bo jaga le ang ta jara bo siya khe, tang si hai khe ano bo location no sai khe mai ou. Perfect. Mai sanai. Sakhouh lamai ya, sa khe bo sapai mai ya, saya khe bo phruh phruh tong ya nai ma jat ma music video bo khe. Nini maya chalo bole bul se tong ha le. Aini maya gboi no nuya de. Bo rchamo no soinai abo jai romantic brouh se kha. Khe ta uaingsouh ye bini broi no rao uaingsouh ye soijam no khna. Wow. Naithokma se kom ya. Chini kaimung chumung bai le kre se juda kho phi thanng ou. Pai tui se sa tong ha, naithok se, pui se, roni, kroi ya ong se, ma se siruh ya, sa ma se kroi tha, ano naima tong kha, sa brouh khe se. Nuima wo phai ye, kau sa ye, khani kono sakhouh ni kri ja ou. Nung bai ang nouhkhong khani mchu ou. Kha nang ye ta thang di, aini asong no. Asa khe naithok ha, direction, concept, choreography, je khorang pho no khna tong ha, music pho no khna tong ha. Hing khe actor, actress pho no perfect khe rchanglai mi, abo ye sa khe bo sapai mai ya. Khe tei khe bo khe nai tei ma video se. Siya, ang khuni asuh kau siya, bo khe nai tong le. Bekhe sa, ang no explain khe ma nai thimo, abo kroi tha mi, abo phru khe nai ma tong ha. Hing khe taoh khe pai mi no ha, hing khe ro wo actor, actress, director, singer, makeuper, producer pa ni mung ro mention khe tong yag ou, hing khe bo ni photo pho no ri tong yag ou. Hing khe nang pho no nuh tong na aini video ni aro wo no. Hing khe te music video bodei ma takta nai chu haing khe nang, bo Jacob Reang video ni, rimo bo bung rimo channel no subscribe khe tini bini YouTube channel bini mung bai no. Hing khe aini reaction video rao nang chá yag haing khe ano support khe di, ang nang phai di, ang pho te kaham kaham khe khe mai nai hing ma se view ma mi khe, keha pho comment khe pho sa ya, chá pho sa ya, chá pho sa ya, abo ye ma ta khe ma tong mi khe. Gan le asuh khe no pai thanng gra ha, arpho tre video rao bangma takta phai ou hing khe nang salai di, mtui no ri yag nai hing khe chá ya pho sa di, chá ya pho sa di, ma mi khe ang snung ta nung gra ha, ma mi khe snung ye no khe tongmo hing khe rung pho rung ya, asa editing rao pho rung thaih ya, hing khe mtui video no kma khe nai abo rao pho nang ano idea rao rilai di. Khe asan jora no ong gra ha, bo video le hing khe te aini vlog rao pho nang nuh nai, sa sanoi rao tong ye hing khe bo vlog ni, vlog, sorry, vlog ya, bo music video ni reaction khemo le nang bsa chá yag phi ha, abo rao pho comment khe salai di, hing khe nang jora khui ye, asan jora pho aini video no jora ri tongmo bo, nang no tei wa khakchangmo yaphaih phi ou, hing khe joto no kaham krung tonglai phi di, hing khe tre keha video kta bai khe nang bai ang tre ha malai phi nai, joto no kaham krung tonglai di.